Ono kira kina mekere ama hodo mamudo ni na gitongo gukiona mudo na bio ri aragia mamudo ni bitama magitonga by the way ono kira kina nyege ne mucie gitonga gikira aka na mutheni matinega na gondo umwe mutheni ni anege na muno okaraga gitonga ne gari oyo gari athie na muriu au majana ne ko dapu magara akora Mercedes yake rethi kona haruketie kara haha ndo acid kona gikogo kagwa washira mutaka wakwa weha akero nemo ngiro wathira ngari yaku ndadi athie ko na githe ndiraugire muoyaga ya nyukwa ngari yako kanero thambi acoki haria no igua na ndigacoka kuma hau mwenda mukwa ya nyukwa no igua na ndoiga riwa negene negene no igua na ndoiga thambi oigwa ha atetea na ndigacoka kuma hau urokora mutheni ithano aria agite ithano oiguaga kiugo kia muico na nĩ ithanwa no rĩa yuma ngari thĩna ndũrĩ hakiri thĩna ndũrĩ ũngwana aca ona mũthiĩre ũngĩrora nĩ ũkuona mũthĩni onena kĩratũ kĩraihu gitonga mundu ina kanyamu come on ona murire ugikwira mundu ndari kindu nginya bigi dia rakira na kanua gothe tangobe bigi dia tha mugwanja ithirire ta matha mugwanja neryo kanua nginya kamwikira muhoyo guku ukimenya mundu ndari kindu ukimenya mundu ndari kindu umuthi ndenda tucenjie mentality iyo you start behaving ta mundu mutoku jago tuikanagia tarabi iyo kahora kaino aroka wathi mukawaria na hadabu tuna mundu arekete kimana haho kona tariro hiyo oguo arekeria haha atataka hiyo arekete kimo teke masini gago tekmekera ngombe nyeki asa kame hinyo kame izane kahana motura liware ya yate kumana moisho yoka ingere tatabibu mutheni ona kuite mwana akione kaganta wakoia todo na sukogere ile mwana hao taka na mkara yangu tufira mwana na hizo mwana ala wao yule hiyo na mimi mwana kiko mutheni mwana huo mutumia urugurukite na mwana akabia ngono baradi iguru matiko maroiga atiriri mutheni ataithanaga aiguirwo tha ndothomagire pastor gitahi 1823 Proverbs 18:23 ate mutheni ataithanaga aragia gitaithanaga na kio gitoka gicokagia na rugamba muguthuko mukia no guthaithana thaithanaga mundu mukiama urokoraga kinya githaitha muthigari wa kanju bilisima madakera tumanyeti matondu ni hindi ndara iya kinya wira na gethirisia gwaku kana muthigari wa kanju nie mwana wakwa hiuhire mwiri magituku akihiuha mwiri magituku nie make murokia gasarani hare hama sister tamenya mabiri sa ndari nasi ndari magana mana makangi nie kinya ndawa tondu ndawa irokire kinya magana mugwanja nie kureke se magana mugwanja direki mana ni hindi ndara tio soke tuma ayo anakera kurane ke we yani uthaithanire thoko tamenyana no urire ukamutariria karogana gakwa kugothe na gutire kindu kirugo kothe ta mundu urakomba nginya ngithi kwa mundu gukomba mundu arutaga njaga ukiruta njaga biu ugatarire gwa kukuhana na itha wa yafuitiro wira agori akora tunyumba mieri nyiri ni maitho nginya gya kuria ngwire piu ma nina ndikwenda mbia unengere mutu umwe na kuria andu meroho wa ngoma athikagiriria warie ta ndagika thate wi itoro na coke kwire ndekota andu meroho ta wa ngoma ndekota wi itoro niguo komenye nigetha gutamburukia itura aiko turakombera mundu o anjia kwaria ndumurugamie ndumwire tene ndikohota ndumwire tene ndini wapa guthikiriria nginya muico ki kani uri mbo
thina ni muru andu ito na ndira murugo muomene. You must hate poverty. Atikia ithaithanaga iguirwo tha na kio gitoka gicokagia. Mukia no guthaithana thaithanaga. No gitonga gicokagia uhoro na mugoromoko. Ndabara gitonga gutira tuko kwira hehera. Ne wewe toka hapo. Wewe reka hau. Nani kiona gitonga ikirumana. Mundu arugamite na manole araruma ikaije ha. Amure ibara cia mamako bwana. Cia mamako hii. Tani ukagaria kwira mundu uguo we. Bia. Ona mutigari na Kenya police mutigari akirora kana ngari kwa rugamia. Ni arora rugamia riko. Kwe ngari eroga magongo okona bahura thuruti ya bari kubwa. Tule kumwa tukuna rugamia na tosi. No ndakomenya kana Kenya matawa mothe ni mahana hivi. Arugamia na tosi ona nikiri kiaro. Arora woga kubwa bari kubwa bari safari. Natoka nyumbani nikuelegea. Okay, endelea. Na kolege roga magio ikasekwo nginya rungu, nginya makomete nginya rungu. Tondu oria hana. Hana kile kiuma monyama. Okay, ndio kiuka salala. Mbuya kabale. Mbuya kabale. Akoli na umetoka wapi? Ukamura akaolia na hii. Hey. Nona kitu kithina magoro tigakani. Oge hituka thigari nyingi muno na kwe mundu ta hituka borithi. Tondu thureria wina yo kifurana. Kirato reta kiriaga. Nitoge kirire gitahunite. Uria kihanda. Tondu kirato kiu nigia kweheo. Na nina kwa mugwanja nikiraga ithano kuko ha mbere hothe ni indo ingi iriho. Utigari cia ikona kirato kenja kitunyo kivirio irio. Ndukaje tukamudhira ile gucekwo. Thino tumaga mwana akue na ndira muri ugo ringi. Nyina munyiti tuko kimunyenya. Kenyatta. Nini na walira initha binasara cia hwaini. Mwana agakua kenda. O kimunyenya gyo Kenyatta. Na ndagitari ndari kuo. Ukikaine gyo kiniraga. Mana nino na nige gukua na wetana magakuruma. Kama daktari mtoto atakufa, kera unafikiria huyo ndiye mtoto tu huku. Ndio daktari itako get to dia itonga. Itade yone. Na madaktari ni gazeti barabo wale kwa kabila. No kile tigilio diku tu ebia. Ogiumana sio gibaku. No tena bia daktari kwa hina wao. Ate ulikuwa kwa nini? Anakarita pata. Wewe. Lakini ndio ndizo. Nikakuwa kali ya ng'ombe oguo. No winapia wirako ndagitari kura reke guthini igatire ke guthini no ndarizo kono nyeto igutheshwo kiri guthaithwo kero no I don't know to daweno tutigimikira na ivi yendaga handu hena maso kogo I'm sorry nituguthesha na hotuga na kiba isoki ni guthaithwo ugakigaruka kahora na guo ndurarutwo yothe ni hanini tu guo no muthini kinyagiwa unakanyitira wazoka na daktari emita taida thutha guo tare dati bana Nyuikia dawa na madarau. Hana ndio eko yanga Mugera ko mugete migati ya muge ha. Kali pakara la korora. Kwa pa ko endelea bua ya. Kali pa korora. Kali dia le dio korora No we na bia.